Mainit pa guys. Kape. Kape sa kabuntagon. Og parisan og saging. Basta saging, labing. Agoy. Daot ta. Balag saging, basta labing. Para mawala ang sapot sa inyong hambana. Mainit ta guys. Saging usa ka plastic. Bago ka mag-scroll, para sa mga mahilig Inom sa mainit na kape. Parisan og saging. Saging ko no. Balag saging. Basta labing. Okay.